Ukuninnga misissuisalernissaq isumaqatiginartinneqanngilaq. Jeg mener, det er et krænkende forslag. Isumaqarpunga siunnersuut kanngusaarinerusoq. Kanngunarsaanerunngilaq, kisianni tunngavissaqarluni aalajangiisinnaanermut inatsit periarfissiissaaq. Misissuisalernissami pinerluttunngorsaarnerusinnaanera annilaangatigineqarpoq. Men jeg synes, det kriminaliserer alle vores, Innuttaasunut ilinnialerumasunut sussuteqanngitsunut pinerluttunngorsaarneruvoq. Tamannalu ajornartorsiutaalluinnarpoq. Misissuisalernissamik inatsisissatut siunnersuut ilalerneqanngitsumik tallimanngormat oqaluuserineqarpoq. Paallannalaartumik taperserneqannginnera malunnartorujussuuvoq Inatsisartuninngaanniit. Ilinniartut ilaat siunnersuummut aamma ilaliigaluarput. Torrak. Ajorinngilara, isumaqarama piffissanngortoq. Iliuuseqartoqarlernera taanna torragivara. Ullumikkut inatsit erfappoq. Ullutsinnimi ilinniartut pasitsaanneqarnerinnarmikkut anisitaasinnaanerat pinngitsoortikkusunneqaraluarpoq. Soorlu pasittaakkaanni anisitsinermik kinguneqarsinnaalluni aamma kollegiani. Kisianni inatsimmi nutaami siunnersuutitsinni imaappoq. Positiviuppat misissuinerput aniseqqusaanngilakkit. Inuppalaartumillu oqaloqatigiissinnaanissaq aqqutissaasorineqarpoq. Jeg synes ikke, man skaber Nakkutilliineq aqqutigalugu inuttut atukkanik aaqqissuutaasinnaanngilaq. Taamaammat siunnersuutigaara inuusuttut ilinnialersussat inuttut oqaloqatigisalernissaat aperalugillu sutigut atorfissaqartitsinersut. Jeg vil sige, træk det forslag. Siunnersuut tunuartinneqartariaqaraluarpoq. Tunuartiinnartoqarnianngilarli. Siunnersuut tunuartinnianngilara.